Mu kyaro kya Zambia kwikara kugira bingi inge muntu wafwa kabiji kupwira bantu mabumba ne mabumba na kushinjikinya muntu wafwa mukumwesha butemwe apa kabiji ne mushingi kabiji mwaira kisho kya bakaonde muntu inge wafwa bamujika juba jironderapo nangwa moba acheche aronderapo kufuma juba ja kufwa mu mapunja a mumiji kechi kwikara ne kutwara muntu wafwa kusayinine batura tu muntu pange nangwa munzubo kupemberera juba ja kumujika bashetu bapopa mbokoshi nangwa kutununa kikondo kya kubikamo muntu wafwa akweba kwabo sakabaya na kupoya manda bantu bemba nyimbo ya resa nangwa ya kisekere kwera ija kimye kyakuya na kujika murongo wabo inge kwetu kumitondo kwikarane muchiwa mumone nangwamba kikondo achokiya na kununkura muntu waipayangana bantu basenda kino kikondo kechi bakonsha kwikitura panshi nangwa kwikyarururane kine kikondo kyo kyendesha bano bantu ne kwibatwara konse ko kibena kukeba mu kyaro kya Ghana muntu inge wafwa papita myeji kukira pa 6 pakubamba bakonshe kumujika muntu yense inge wafwa bamujika mu mbokoshi yarengwa kwesakana na mingiro yo aingiranga pano pantanda ingekachi waingiranga mingiro ya konsha kurengwa ko mbokoshine ayemwine nangwa abarongo banji basarabi karengwa mbokoshi yanji pakubamba bakamurengere inge wafwa bano bashetu bomwamona keba mingiro barenga mabokoshi monka mwaira kukeba kwa muntu nangwa mingiro yo aingiranga ino ke mbokoshi yo barengera mwana wa mcheche watemenwe myotoka ino ke mbokoshi ya shetu waipayanga masabi ino ke mbokoshi ya shetu wasonanga masapato ino ke mbokoshi ya muntu waindeshanga ndeke ino ke mbokoshi ya muntu wajinga kyabura ino ke mbokoshi ya muntu wajinga kamera person nangwamba wa kopanga byapa mashikopo ino mbokoshi ya buta ke ya muntu wajinga kibinda nangwa mushirikare bano bansongo arume barenga ano mabokoshi kwikarane kwese kama burongo pakubamba bamonenge cyakwamba muntu wafwa ukakonsha kufikamo apakabiji ne kurara mu burongo uno mwingiro wa kusonga kupara ne kupenta mabokoshi yeumo urengesha kubanda kwa kujika muntu wafwa kabijipatayi wa mari avura bingi pakubamba bakonshe kujika muntu wafwa mu kyaro kya Ghana inoke mbokoshi ya mpungu yoba bena kurengera shetu wisajijire ayemwine saka cyangiye kufwane yoba pwisha kurenga batwara ino mbokoshi na kubika mu muntu mukunengeja kuyana kujika pajuba ja kujika babika mu muntu ne kusenda pamitwe akwesa kabaya na kusekerera ne kujokorosha mbokoshi na rusekero rwa kusekerera bwikaro bwa uno muntu mu kyaro kya Nigeria amo muntu nge wafwa nabo basekerera ne kujabingi kimye kyakuyana kumujika basekerera kubamba muntu jituna moba abiji arusekero juba ja kusemwa apakabiji ne juba ja kufwa nanchi kwikara kukeba bansongo arume bayuka kuja ne kuvwara burongo nobe pamasongora abo basenda mbokoshi ne kutendeka kujokoroka nayo akwesa kababe na kufunka mana kuja atweba nangwa tujika bantu monka mwapusena abisho bakwabo basoka mibiji abantu bafwa mino beba pako tubuto ne mukachika kyaro kyetu kya Zambia anomoba bantu batendeka kufukura kubamba babure kwibajika ne poso tu mibiji yabo bakonshe kuisoka pano kikarabino inge kyafika kimye kyakusoka mubiji bafumyako byera abyabiji kumbokoshi mwararaye wa muntu pakubamba bintu byonse bipyetu kuru kwikara kubika mbokoshi paka mutasa kenda ako kakonsha kutweja mbokoshi mukisha kya mujiro inge kisha kya mujiro kya akaba murongo wa muntu wafwa ucinta paka batanyi
kakubamba waswisha kubamba mbokoshi yaye wa muntu murongo wanje itwere mu kisha kya mujiro. Kino kisha kya mujiro kikaba kufika pa kipimo kya 800 degrees Celsius kabiji bashinkako ne kibero. Amwa mukachi ka kisha mbokoshi itendeka kupya kurungusha nebikupa bya muntu pakimye kya pakachi ka 1 hour 10 minutes kufika na kimye kya 2 hours 5 minutes. Panyuma ya kupya kwa mbokoshi ne muntu mukachi kisha kijima akyo kine. Nanchi kisha kiwera kyabungija buto bwaye wa muntu rubajirumo ne kwibubika mukakipe. Buno buto bebusefwa apakabijine kwibukaya jikwabo ne kwibubika mu murondo binopa bapana kubarongo baye wa muntu. Buto bo bapana kubarongo bamo bayana kwiburururatu pano bino bakwabo babika mukabokoshi kacece nobebyo nkabyo babirena ndama kyaro wa Cuba Fidel Castro ye babikire mukakabokoshi kacece nobeka mwana batendeka ne kuyana kumwesha abantu. Pano mu byaro bikwabo kati bajika abantu nangwa pacece tune basoka tubonse mambo kyo kisho kyabo kabijika fwako mpunja kwa kujika abantu ne. Nanchi karabino inge muntu wafwa barongo banzi bamunapapa mu biji wanji bino bamingiro bapomba ne kutwara kusayinyi. Akwa kusayini bashikura mu biji ne kumubika mu kibokoshi babwera bapombapo ne sirutepu. Batwara uno mu biji mukisha apa bino babwera bajikamo ne kujikamo. Mu biji wa muntu tendika kupya na kyuya kijimo mwa mukisha kabiji uno ke mutwe wa muntu wapya kuikarake makaratu kabiji bararaura ano makara ne kupemberera kubamba apore. Inge ano makara apora beafumyamo ne kupyanga mu burongo. Babwera batorene kapoto mujibuto wa muntu warunguta panshi. Babwera batwajijira na kusoka bantu bakwabo byonka byotu pajuba ne pajuba. Kabiji batora ne kukaya buno buto buji mukakapoto pakubamba bukonshe kurembuka burongo. Babwera babikane mukakipeka wama babikamo ne kakipepara pajijishina ja muntu mwina bobo buto apa kabiji babwera batura kupemberera kwibupana kubarongo banje. Munomo mwapita mpuseno ya bisho byapusana nobe mwaira bijiro apa no pantanda. Rero jinone mukachika kyaro kya Zambia mwane byonse bino bibene kumwekanyika kujika abantu nangwa kwibasoka monka mo bakebera. Pano kijiko mujinwe babene kusarapo kwimujika nangwa kwimusoka. Amwane Justin Kawisha namba kana tuke kimye kikwabo shara ipo mwane.